Kaw muna sila. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Alhamdulillah, in subject natu' bihaun, amuna ini in hag sin Islam, hag sin kasurga'. Apabila in manusiya' kari niya kaingatan in subject natu' ini, wayruun pag-asa niya makasurga'. Wala'. Maski nagsambahayang pa, nagpuasa pa, nagzakat, naghajj, wayruun pag-asa niya makasurga'. Pasal amuna ini in satu pa kapital sin agama. Kapital sin agama. Ya. In history natu' bihaun, pasal sin Allah. Pasal sin Allah. Ya. In muna-muna question, kailangan na sambungan niyu. In kadi sa katutan niyu, in pangumput niya, in agama natu' hak, in agama dugaing batil. Yan na in pangumput natu'. Agama natu', agama Islam, in hak, in niya bunnal. In katan-katan agama dugaing, batil. Bukun bunnal. Sawpama, awn mangasubu kaymu. Mayta' yadtu in agama Islam, hak, bunnal? Yan in question. Kailangan sambungan. Mayta' bayta' mu in agama hak, in agama dugaing batil, reject? Mayta'? Yan in kailangan sasambung. Pasal in katan kitaniyu, usug iban babai Muslim, in pagkaagad niya sa agama Islam, agama hak. In dugaing dayn duun na agama, batil, hati niya wayruun pus. In question, mayta'? Jadi kailangan sambung. Mayta'? Yani kailangan isambung. Mayta' biya' yadtu in pagbichara natu'? Mayta' biya' yadtu in tindug natu'? Asubuhun kaw, wayruun agama dugaing, hak, bunnal, yadtu in agama Islam. In agama dugaing ha agama Islam, batal. In sa in question, mayta'? Hisiyu in makagaus sumambung kaniyu? Mayta'? Maski in kaw, asubuhun kaw, biya' yadtu da isab bichara mu, in agama namu', agama Islam, hak, bunnal. In agama niyu yan, bukun bunnal. Mama kumusyon, mayta' in agama niyu bunnal? Unu in sambung mu? Unu in jawab niya, mayta' nakapamung kaw sa in agama Islam in hak? Hambuuk da in sambung niya. Pasal agama sin Allah. Allahu Akbar. Pasal amuna yan in agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In agama niyu yan bukun agama sin Allah. Allahu Akbar. Amahan sa, inahan sa, ispiritu, bukun agama sin Allah yan. Allahu Akbar. Agama niyu yan, Yahudi, bukun agama sin Allah yan. Kamu in naghinang-hinang. Allahu Akbar. Hangkan na. Allahu Akbar. Di' mabugtu' in pagsukur natu'. Allahu Akbar. Di' mabugtu'. Nakaingat kaw sa in agama mu, agama hak. Pagsukul na isab yadtu. Ya Allah, magsukul aku kaymu. In pagsukul mu yadtu, dayn pa Allah na isab, kapatut na isab magsukul na isab kaw. Allahu Akbar. Di' mabugtu' in pagsukur mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Yadtu. Mayta' laung niya, in agama namu' ini Christian, bukun agama sin Allah. In kitab namu' Injil. Bukun agama sin Allah, pasal in kitab mu ini Injil. Napinda na. Bukun di' na pwede yan pamungun dayn sa. Pasal mataud na in napinda. Bunnal in Injil, hatipu ni Isa, amu in dayn pa Allah. Okay na, pasal pinda niyu na, si Lucas, si Muta. Wala na. Napinda na, Allahu Akbar. Di' na pwede yan pamungun dayn sa. Allahu Akbar. Damikkiyan na isab in Tawrat, di' na isab pwede pamungun dayn sa Allah. Pasal pinda sin manga Yahudi. Allahu Akbar. In Tawrat na nakaturun kay Musa, amu in Tawrat original dayn pa Allah. Malaingkan pasal sin pagpinda nila na, na bukun na di' na pwede tawagun sa in Tawrat yan dayn ha Allah. In Injil yan dayn sa. Di'. Hangkan in Muslim, di' pwede pag-iskulan niya atawa ingatun niya atawa basahun niya in Injil. Di' pwede. Di' pwede, may basahun ku na. Di' pwede, di' pwede. Mayta' yadtu? In biyasa mu, biyapan, expire na. Diyari ini in amu ini makakaun ka sa expire. Di' magsakit in kasakitan ku tiyan magsiriti taymu. Allahu Akbar. Hambuuk da in solution na pwede mu siya basahun. Apabila mag-discuss kamu sa Christian. Na pwede ingatun mu, magdebate kaw sa Christian, pwede ingatun mu in hawnu in manga ini pagkanap duun, hawnu in manga wrong. Pwede. O kaya mika basahun mu hadja ha lawm bay laung mu, aturun ku kuna kaw, dayn sa pahala ka dayn pa ula kitab ini. Di', wayruun. Wayruun pahala mu. Pasal di' na matawag dayn ha. Mayta' yadtu? Biya' nila na piyagpindahan na. Allahu Akbar. In Qur'an natu', maskin hambuuk ka hurup wayruun napinda. Unu in dayn ha Allah, diyā ni Jibril kay Muhammad, amura yan bihaun. Walang kulang, walang, hangkan na hak. Allahu Akbar. Amuna yan, di' kabayaran sa milyar. Nakahawak kaw, nakakumput kaw sa agama, agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Di' maubus sa pagsukuran niya, di'. Kaya, hati niya dihilan ka sin Allah sa karayawan a way katapusan. Dihilan kaniya agama a hak. Mayta' hak pasal agama niya. Kaya, ikaruwa niya. Amura ini in agama, agama ni Muhammad in kumplitu. In agama manga nauna, incomplete. Tumtuman niyu, ha? Adam, Ibrahim, Nuh, Ibrahim, Hud, Lut, Yaqub, Yusuf, Musa. In katan agama nila, incomplete. Allahu Akbar. Pagdatung hi Muhammad, laung sin Allah, "اليوم أكملت لكم دينكم." Muhammad, bihaun agama irihi ku kaymu, kumplitong-kumplitu, walang kulang, walang labis. Allahu Akbar. Hangkan na nahinang kitaniyu, pinaka-the best a piyapanjari sin Allah, a ummat ha babaw sin dunya. Allahu Akbar. Kiyalabawan natu' pa in manga ummat hi Musa, ummat hi Isa, kiyalabawan natu'. Allahu Akbar. Kitaniyu in. Mayta' yadtu in pangasubu, mayta'? Pasal in agama natu' kumplitu, in agama nila incomplete. Kaya in yan akida. Tumtuman niyu, ha? Di' kitaniyu pwede mamung sa agama ni Isa kumplitu. Di' pwede, ka Qur'an in hinabang kamu. Qur'an in hinabang kamu. Hambuuk da in kumplitu agama, agama ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah. Karna' hinang kitaniyu ummat hi Muhammad. Hangkan na si Isa, si Musa, ini duwaa niya pa Allah, imahinang ummat hi Muhammad. Laung sin Allah, no. Si Isa ini duwaa niya imahinang ummat hi Muhammad, laung sin Allah, approve. Si Isa. Ya Allah, pasal the best ha ummat hi Muhammad, si Muhammad the best, ya Allah, hinanga aku ummat niya. Na laung sin Allah kan Isa, approve. Hangkan na gumuwa' siya. Akhirul zaman. Sa' bukun ipagguwa' niya in papil niya Nabi. Di', in pagguwa' niya, support niya sa agama ni Muhammad. Way na agama in dahun niya, way na pasal in agama kumplitu na, way na ibagu niya. In hinang niya hadja, support, support siya. Allahu Akbar. In pinaka manga nabi, nagpanganduy, nagpangarap sa mahinang ummat hi. Na mayta' ikaw yan ummat hi Muhammad, di' kaw magsukul. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Laung sin Nabi Muhammad, in ummat ku, in maglinya in surga', 120 kalinya. Dayn kani Adam sambil kay Muhammad, maglinya na harap pa surga', in linya 120 kasap. Kaingatan niyu laung sin Nabi Muhammad, in ummat ku duun, 80 kasap. 80 ka? Pila ra in kani Adam, kani Ibrahim, kani Nuh, manu sa nabi nauna kaniya, pila ra? 40. 40 kasap kanila, katandu na sila magbahin-bahin. In ummat hi Muhammad, pila? 80 kasap. Allahu Akbar. Mayta' yadtu, mas mataud in ummat hi Muhammad makasud ha surga'. Pasal sin yan. Correct na correct in pangannal nila pa Allah. Allahu Akbar. Di' ba si Musa? Di' makapila-pila, magpahinang na isab sila sa barhala'. Laung ni Musa, "Way kimugdan yan." Malawa' hadja si Musa sa 40 days, maghinang na isab sila sa barhala' sumbahun. Sumumba na sa manga sapi'. Allah, 40 days lang nalawa' si Musa, naghinang na sila sa sapi' siyumba. Nakita' niyu, 1444 na in Nabi Muhammad nalawa'. Unu, nakasumba kitaniyu sa barhala'. Yari naman masi-masi kitaniyu nag-agad sa pag-agama sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Awn na jamigyu na tangtang, nangalung, namigyu manga tiyu-tiyu lang. Manga tiyu-tiyu lang, amu ini manga ashabul bid'ah yaun na nangalung, nangalawa' sa landas. Allahu Akbar. Okay, ah. Na, bali. Mayta' in agama natu' hak, in sambung, pasal amu na yan in agama sin Allah. Bukun agama sin Allah in Christian, awan Yahudi. Di', di', di'. Pasal mayta', nangapinda na. Allahu Akbar. Hangkan na yadtu, mikamatay sila duun, automatic, naraka'. Malaingkan biya' unu pamiyatay. Na mayari, way pa sure niya, kaw pamiyatay. Ha? Yadtu lang, ah. Di' kita rin mag-sure. Way pa? Miyatay. Pag matay sila duun, laung mu sure naraka'. Di' akida natu', ah. Okay, okay, ah. Pasal, in katapusan, in ending in amu ini bichara natu'. Okay. Okay. Na, in agama sin Allah, arihil niya katutan biyaun na kumplitu. In shortcut niya. In shortcut niya. Duwa lang. Dayn sa Fatiha sambil pa Qul a'udhu birabbin nas, duwa lang. In shortcut niya. Pasal, in shortcut niya duwa, in kabayaan sin Allah, in kada isa katu'taniyu, malimpyu in duwa. Biya' kahantang nagparahiya sa sabun na duwa da isab. Hangkan na, apabila in manusiya' ka di' makaagad sa duwa yaun, sobra pa sa basura in baran niya. Tumtuman ito. Allahu Akbar. Sobra pa sa basura in lumi. Allahu Akbar. Unu in shortcut sin agama natu'? Ini, Amu laung niya akida. Unu in shortcut sin agama natu', hati niya biya' kahantang ini para katutan in agama natu', in lawm niya, duwa lang. In shortcut niya. Amuna yan in akida iban syariah. Duwa lang. Ya. In akida yan, in tiyututukan niya, ilmu' pa Allah. Ilmu' pa Allah, ilmu' pa malaikat niya, ilmu' pa rusul niya, ilmu' pa kitab niya, ilmu' pa malaikat, ilmu' sa adlaw kiyamat, ilmu' sa sukud mangi' iban, amu laung niya akida. In tawag duun, akida. In yan, in tiyututukan niya para malimpyu in ha lawm sin pangatayan mu. Apabila di' kumugdan in ilmu' mu sa yadtu, shortcut niya. Apabila di' kumugdan in ilmu' mu sa arkanul iman, arkanul iman na. أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره. Apabila in yan ka, bukun masawa kaymu, basura in. Basura. Allahu Akbar. In tawag duun sa unum yadtu, akida. Okay, okay, ah. Ya, insya Allah, yan, hinay-hinayon natu' yan, ipag-iskul kaniya yan. Pasal maluwag yan. Ikaruwa, a klase sin agama natu', syariah. Unu in meaning sin syariah? Aturan. Aturan sin hinang matampal. Okay, ah. Aturan sin pagruku', aturan sin pagtindug, aturan sin pagsujud, aturan sin pagpuasa, aturan sin paghajj. In katan in tawag duun, syariah. Mayta' yadtu? Supaya na isab malimpyu in action mu. Tumtuma niyu, ah. Sawpama di' magad ha syariah, in hinang mu yan, basura. Malummi in hinang mu yan. Nagpuasa, wala' kimugdan ha syariah ni Nabi Muhammad, malummi. In pagsambahayang mu yan, wala' kimugdan ha aturan ni Nabi, malummi. Allahu Akbar. Hangkan na, in agama natu', in diyara niya mari katu'taniyu, akida iban syariah. In akida panglimpyu sa pangatayan. In syariah panglimpyu sa action. Allahu Akbar. Yan in agama natu'. Okay, okay, ah. Nakawa' natu', ah. Bali. Nakawa' natu', in agama natu', in shortcut niya duwa lang. Akida iban. Bali in topic natu' bihaun, akida muna. Okay, okay. Hati niya isunud natu' hadja in syariah. Kay syariah amu laung niya manga pikihi. Unu in hukuman sin pagbismillah, unu in hukuman sin pagpatiha, in tawag duun, syariah. Okay, okay, ah. Yari kitaniyu bihaun sa in topic natu', akida. In akida, in tiyututukan niya, muna-muna, أن تؤمن بالله. Kailangan magkaagad kaw sa Allah. Malaingkan mataud palpak. Pasal in yan, pagkaagad sa Allah yan, in branch niya, upat. In pagkaagad mu ha Allah, in branch niya na isab, tulu, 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 ha. Amu in laung sin madrasa, rububiyya, uluhiyya, asmaul. Yan laung niya amu na ini branch sin pagkaagad sa Allah. Bali, in tulu yadtu, in explain ku kaniyu bihaun, rububiyya. Okay, okay, ah. Isunud natu' lang, umikan buhi pa kitaniyu, in uluhiyya. Kailangan talaga. Balikan ku, ah. Apabila in yan ka, di' kumugdan, nagpanu-panu ka, malingkat in bagyu mu, malingkat in manga magpahamut ku, malingkat basura in ha lawm. Basura. Allahu Akbar. Hangkan laung sin Rasul, ألا في الجسد مضغة. إذا صلحت صلح سائر عمله. Laung sin Nabi Muhammad, Awn duun dugu' a maniyu-tiyu ha lawm sin baran niyu yan. Apabila in yan malimpiyu, limpiyu na in katan amal niyu. Apabila in yan malumi, malumi katan amal niyu. Unu yan? Akida. Allahu Akbar. Unu in meaning niya? Naglima waktu, malaingkan miyadtu kan ibadah oring. Nagpakita. Kada sambahayang, Allahu Akbar. Malumi sambahayang mu. Malumi, wala' pagtay malumi. Allahu Akbar. Atura ku na maas, in amu ini tiya ku kaku' yadtu, lilos ku cellphone ku. Ana laung sin maas ini, kulut-kulut in buhuk niya. Allahu Akbar. Nagkagad na isab, pagdatung in waktu, Allahu Akbar, malumi in sambahayang. Basura. Allah. Yan in tiyawag a akida. Allahu Akbar. Okay. Yan, di' na kamu sample lang, ha. Hangkan mataud na Muslim, a nagsambahayang basura. Allahu Akbar. Na, nakakita' sa langit, amu ini kuwan yan. Unu ba yan, amu ini kulur-kulur yaun. Ana laung niya, awn matay. Awn matay laung niya, sultan. Na! Allahu Akbar. Ya, biningan niya na isab. Allahu Akbar. Tumulak na isab. Na, awn nabagbag baso. Laung niya, di' pa kita, laung niya, tumuy ka nahas. Ubus pagdatung sa waktu, Allah. Malumi sambahayang mu. Malumi. Allah. Hangkan na kailangan tuud in akida malimpiyu. Clear na clear. Allahu Akbar. Pasal apabila in yan di' kumugdan, in katan ibadat mu malumi. Malumi. Allahu Akbar. Kaya, balik, unu in topic natu' bihaun? Amu ini in Allah rububiyah. Laung niya tawhidul rububiyah. In tawhidul rububiyah yan, in ha kababaan niya, upat. In kababaan sin tawhidul rububiyah, upat in ha baba niya. Yan tu. One, two, three, four. Amu ini kababaan sin rububiyah. Kailangan malimpiyu in panghati natu' duun. Ha. Tumtuma niyu, ha, pasal makangingi' kaw. Makangingi' in amu ini agama mu yan. One, two, three, four. Yan, yan, ha. Yan in explain ku kaniyu bihaun na umakaya na tu hangka oras. Okay, okay, ha. Okay, ha. Okay, ha. Yan. Yari kita bihaun sa tawhidul rububiyah. In shortcut sin meaning sin tawhid rububiyah, amu ini kailangan mamunal kaw sa in katan-katan parkala' ha babaw sin dunya, Allah in nagparagan. Amu in laung niya tawhidul. Siya in nagkukontrol, siya in nagparagan, siya in nagsustintu. Yan in tawag duun tawhidul rububiyah. Okay, ha? Na, in muna-muna. Pamama makapagbichara ka maagi pa ida sa Christian. Unsa man ini manga Muslim, dili makita' ang kanilang Ginoo. Amung Ginoo makita'. Allahu Akbar. Asa na ini in Ginoo? Na unu na siya isambung mu? Allahu Akbar. Unu na isab isambung mu kanila? Ikaw agi laung niya payda in Ginoo mu, nganu man dili makita'? Amung Ginoo tanawa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Na biya' dayn in kapatay mu sa utuk niya sa naa jud in Ginoo. Naa. Allahu Akbar. Na biya' dayn ini hinangun mu na isab. Sa naa jud. Pasal in sila di' magkagad sa Qur'an. Lapalan mu sa Qur'an, di' magkagad sila. Allahu Akbar. Qul huwallah. Ay, di' mu mutuusan ang sila. Unu hinangun mu, amatay mu in akal niya. Muna-muna, in ibichara mu kaniya, makaun sin akal niya. Laung mu, "Kinsa in nagbuhat sa langit? Kinsa in nagbuhat sa?" Na, awn pa'y da'wa niya, laung niya, nagkuan na na. Hati niya, nagtindug na na sa walay nagbuhat. Walay nagbuhat. Sabi yan, amu ini aki laung niya sudpa. Amu ini kanila manga tindug. Tanawang mountain. Laung niya kanang mountain. Na, nagkuan na, nagtubu na na siya sa yang kuan sarili. Allah. Yan in binang akida sudufiya. Ay, dan sudufa ini, hati niya in katan di ha babaw sin dunya ini, gimuwa' na magtuy. Allahu Akbar. Sa' wayruun, nagpaguwa' kaniya. Unu na isab isambung mu kaniya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ay, patayun mu na in akal niya. Mutu ka sa kani Jesus. Laung niya, amu in ginuunan. Kinsa in nagbuhat sa kani Jesus? Para bakaw sin akal nila. Kasi Jesus, dili na nitubu. Allahu Akbar. Na, yun in nagbuhat. Kinsa in nagbuhat sa iya? Allahu Akbar. Supaya matay in. Allahu Akbar. Pasal kailangan dihilan mu in manusiya' ha babaw sin dunya sa matay akal niya sa yaun in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Nakita' mu yang sakyanan na maayu yun na mu dagan. Kinsa nagbuhat na? Laung niya, kumpanya Toyota. Kantung manga tau sa kumpanya, sin kinsa nagbuhat? Kanang manga gibuhat nila ang manga, unu ba yan, basi yan? Manga pisa yan, kinsa nagbuhat? Asa nila gikuha? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sambil maabut nila in Allah Subhanahu. Hangkan na in discuss, asa gikan ang manuk? Sa itlog. Asa gikan ang itlog? Allahu Akbar. Na, umika asubuhun mu, asubuhun, sambil dumatung sa, kinsa in nagbuhat sa manuk? Way katapusan. Kinsa in nagbuhat sa manuk, gikan sa itlog. Asa gikan ang itlog, gikan sa manuk. Wala. Way katapusan. Allah. Bali dumagpak, kinsa in nagbuhat sa manuk. Allahu Akbar. Ha? Kay, hindi natin matanggap yung manok nag-landing na lang, way nagbuhat. Kaya, yan na, kailangan na. Maskin mataud sa manga museum ini kaingatan in Allah Subhanahu wa Ta'ala. May Allah. Awn in manga sign. Awn siya. Allahu Akbar. Kumikain amu ini Christian, idihil mu kaniya maya bagyo, tsunami. Kana laung na buhat sa dagat na. Nagkuan ang dagat. Allahu Akbar. Kailangan na. Kailangan, awn, in pamakita ni Muslim, na maluhay kita ni magkakasa awn Allah, mayta', langit. Wayruun mapapangyarihan. Lupa, dagat, hangin, dum, adlaw, in katan yaun, di' makaun sin akal ta sa wayruun napapangyari. Allahu Akbar. Iban naka-lecture ku kaniyu, in pila in hinang sin Allah sa mismu lima niya. Upat kasulag. Upat kasulag, in mismu, in lima sin Allah in naghinang. Bukun amu ini kalam niya kun. Di'. Awn upat ka parkala', mismu lima niya in naghinang. Way niya giyamitan sa kun. In muna-muna aras niya. Okay. Ika number 2, kalam. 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 Di', kalam ini ballpen. Laung sin kalam, "Ya Allah, na naubus na aku, in hinangun ku." Na laung sin Allah, "Isulat mu in katantan maytabu sa dunya sambil dagulakan niya." 50,000 years pa maghinang in Allah sa langit iban lupa', naubus na in sukud natu'. Nakasulat na. Allahu Akbar. Kamu yan katan, nasabbut na yan sa record. Way pa kamu ha dunya, 50,000 years. Ampa maghinang in Allah sa langit, naubus na, kay ini pasulat na sin Allah sa kalam ballpen. Allahu Akbar. Ubus na. Okay. Naubus na katan. Kuwan natu', in muna-muna, kailangan malimpyu panghati natu' sa in Allah, awn. Hawnu siya, yadtu ha taas sin. Ayaw kamu magsambu-sambu, yadtu sa aras. Di', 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 di'. Di' kailangan sin Allah makhluk niya. Tumtuma niyu, ah. Di' siya magkailangan sa makhluk. Umika ibu tau ibayta' mu, yadtu sa aras niya, in meaning niya, yadtu ha lawm sin. Nagkailangan sa aras, di', in Allah di' magkailangan sa makhluk niya. Di' kaniya kailangan. Malaingkan, yadtu sa taas sin aras niya. Taas sin. Allahu Akbar. Na di' na pwede in Muslim mangasubu sa nag-unu. Nag-unu siya ron, di', di' na pwede. Basta magkaagad ka lang, ha yadtu ha taas sin aras niya. Allahu Akbar. Di' mu kaya mag-imagine. Allahu Akbar. In kalaggu' niya. Allahu Akbar. Tumtuma niyu hadja in manga malaikat niya si Israfil, pila tahun panahun in taynga niya iban di. Lamud sa manga malaggu' a malaikat si Israfil, amu ini magturutut. Yadtu na bihaun sa simud niya in turutut. Nagtagad na kuman sa pagdungug niya sa go. Agad laung sin Nabi Muhammad, biya' dayn laung sin Nabi Muhammad, hikakaun ku sa marayaw. In si Israfil yadtu na ha simud niya in. Nagtatagad na kuman sa order sa go. Allahu Akbar. Unu in tiyatagaran niya, pag-uyup niya sa matay malaraki katan. Di' makabin. Allahu Akbar. Ha, bihaun na oras, panahun, yadtu sa. Gising na gising siya, nagdurung, nagtatagad sa bichara sin Allah, go! Allahu Akbar. Na di' natu' kaingatan, kunsum kunu' isab laung sin Allah, go! Nalaraki katan. Hangkan alhamdulillah, yari pa kitaniyu ha wala' pa go. Na, in kada isa magmuhut-muhut kitaniyu, dumayaw in pag-agama natu', kumugdan in pag-agama natu', kasupaya nagkahagad kitaniyu sa in life natu' sa dunya, temporary. In life natu' original, amu ini. Transfer na kitaniyu sa adlaw kiyamat. Hangkan na, in Muslim, ayaw ka magtangis awn matay, atawa ayaw ka masusa. Mayta', nag-transfer. Muru na kita, Allahu Akbar. Awn manga biya' na abnormal, ah. Miyatay in bana niya atawa asawa niya, oh, di' na hangka adlaw na mulay matay. Karupangan mu yan. Nag-transfer. Allahu Akbar. Minig sa hula' a temporary miyadtu sa original a hula'. Allahu Akbar. Amura kami problema, no? Mika way naka-prepare sa baon. Na, tapling in makawa' niya sa pakuburan. Allahu Akbar. Sunugun. Allahu Akbar. Hangkan na, in akida natu', katan-katan rangku, degree, kayamanan sa dunya, temporary. Temporary lang, Allah. Hangkan na, ayaw ka magabu. Allahu Akbar. Ayaw ka magpataas. Allahu Akbar. Bata pobre, masa pasal, in sin mu yan, temporary lang. In power mu yan, temporary lang. Mayta' yadtu, oras sa matay kaw, way na. In degree, kayamanan, rangku original, amu ini irihil sin Allah duun na kaw sa pakuburan. Amu ini dumatung si malakal maut, ipakita' na kaymu in rangku mu. Rangkum mu, amu in original rangkum. Amu in original a kamayaman hipakita' kaymu. Allahu Akbar. Okay, ah. Okay, ah. Na in majority tabiya' ra kuman, sin tangka rangkum yaun, iban degree, iban mayaman, pagdatung in malakal maut, pobre. Wala'. Mayta', in kamatauran duun kabakan nila di' kumugdan in pag-agama. In kamatauran duun kabakan sa leader, duun kabakan sa mayaman, duun kabakan sa degree, in mababa' in pag-atud niya, pagdā niya sa agama. In medyo makusug, matibay, miskinan. Aturan niyu kunu' ri katu'taniyu ini. Awn ba mayaman katu'taniyu na limamud? Awn ba manga asawa sin manga leader? Purus kitaniyu manga mababa' in martabat niya. Amu na yan in pwede natu' pamungun. Amu in laung niya yan. Unu ba yan? Pepsi Royal. Ay, Pepsi. Unu yan? Ali, Pepsi amu ini dugu. Bukun Royal Blood. Allahu Akbar. Coca-Cola Blood lang kitaniyu, bukun Royal Blood. Bukun, Allahu Akbar. Untu' ba di ba? Okay, ah. Kaya, ya, sample, awn ba? Awn ba duun sa kidney yan, kaingatan niyu mayaman, babai. May ini, bana, asawa sin sultan, asawa sin degree, wala'. Wala'. Kaya, hangkan na, pinaka-critical in rangku degree sa dunya. كلا إن الإنسان ليطغى. In kamuamuan laung sin Allah sa atagan ku sa degree sa dunya, atagan ku sa rangku, magjulaka. Magjulaka. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى, laung sin Allah. In kamatauran, in kasagaran, laung sin Allah, dihilan ku sa rangku sa dunya, dihilan ku sa kamayaman, dihilan ku sa unu-unu na degree. Di' niya asipun in agama. Allahu Akbar. Hangkan in Nabi Muhammad, dihilan sa kamayaman, laung niya di'. Duhalan na in Nabi Muhammad sa kamayaman, laung niya di'. Yan kailangan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Pila pa in diperensya sin miskinan iban mayaman sa kasud sa surga'? 50,000? Sibu' nag-agama, mayaman, miskinan. Sibu' nag-ibadat. Makasurga' sila karuwa. Malaingkan mauna in miskinan sa 50,000 years. Mayta' yadtu, in mayaman yaun, pin-istampi mu na. Question mu na sa manga alta mu, degree mu yan, iyun mu. Allahu Akbar. Allah. Hangkan na, magpangarap na isab kitaniyu sa mayaman, malaingkan, hinay-hinay lang. Hinay-hinay lang. Hinay-hinay lang. Sarang-sarang lang. Ya Allah, apabila makarayaw kāku' in kamayaman na irihil mu kāku'. Apabila makakangi', ayaw na. Sarang na ini, manga pirit hadja ini. Allahu Akbar. Okay, ah. Yan na. Na. Nakawa' natu' ay kailangan kada isa kātu'niyu. Hati niya, sure na sure kaingatan niya in awn Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, in sipat sin Allah, الله لا إله إلا هو الحي ال. Di' matay. Hay. Di' matay. Siya pa in magdirihil. Amu ini, niya, pagnapas mu yan. Qayyum. Di' siya datungan sin laul sa pagsustintu niya sa tau ha dunya, di'. Pag-ayuput niya sa manusiya', pag-ayuput niya sa prutas, pag-ayuput niya sa isda', pag-ayuput niya, laung niya, لا تأخذه سنة ولا نوم. Hangkan na laung sin manga Yahudi, hinangun natu' laung niya, holiday in Sabado. Pasal in Sabado, liyaul in Allah nagpahinga. Pasal in Allah hinang niya in dunya sa 6 days. Jumaat, jadi, Ahad, Isnin, Salasa, Arba, Khamis, Jumaat. Satu pa bilanggu in. Laung sin Yahudi, holiday, pasal in Allah nagpahinga duun sa Sabado yan. Allahu Akbar. Laung sin Allah, وما مسني من لغوب. Di' aku laulun, laung sin Allah. Allahu Akbar. Yan in akida sin Yahudi, ha. Hangkan na laung niya in hari di damu Sabado, pasal in Allah, duun siya nagpahinga, hangkan na magpahinga kita. Laung sin Christian na isab, laung niya Sunday. In holiday natu'. Oh. Allahu Akbar. Kiyaulungan na isab sin Allah in Muslim. Sa' laung niya Jumaat. Nalawa' in Yahudi sa Pasing iban Christian, Muslim na isab in kimugdan. Allahu Akbar. Hawnu na, makaya mu magsukur yan? Ulung sin Allah kaymu. Dihilan kaw agama mabuntul ka agama niya. In katan amu ini nalawa' sa manga kapir, ini dihil kaymu. Allahu Akbar. Okay, ah. Na. Nakawa' natu', ah. Wujudullah. Kailangan kaingatan mu in yaun in. Bali, awn da isab kritikal, ah. Awn dumatung katu'taniyu manga ulama pungutun, laung niya in Allah, maskin hawnu kaw, duun siya. Na laung na isab yadtu akida. Allahu Akbar. In Allah, istidi siya yadtu sa taas sin aras niya, malaingkan, unu in hibal mu, asibi dakula' ha lawm sa tigidluman masawa, kikita' niya. Kikita' niya, Allahu Akbar. Masawa, matampal pa Allah. Kaya kaniya puhingaun ha duun da, ha hinang mu yan. Allahu Akbar. Pasal katan hibal mu, mangi' iban marayaw, masawa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na in manusiya', apabila makaingat sa Allah, kikita' siya sin Allah, di' makahinang mangi'. Pasal masipug. Allahu Akbar. Hangkan na yadtu, tumtuman hambuuk ulama iyasubu sin Jolaka. Subu na aku sa Islam. Malaingkan, tuguti aku sa maghinang aku sa mangi'. Na laung sin ulama, tugutan ta kaw basta mahinang mu in unum kasulag. Paghinang na kaw sa maasiyat, basta ma-provide mu in. Hambuuk sa unum yadtu, lawag kaw sa area, di' ka kakitaan sin Allah. Apabila laung niya makaya mu in makabaku sa hula', di' ka makita' sin Allah, go! Paghinang na kaw sa katan bukun marayaw. Na laung sin tau ini, la ilaha illallah, hawnu aku makabak sa in katan dunya ini under control sin? Allahu Akbar. Ikaruwa laung niya, ganapan ta? Hinang na kaw sa jina, panakaw, katan mangi'. Malaingkan, ayaw ka kumaun sa rizki sin Allah. Paghinang kaw sa kaymu. Na laung niya, hawnu aku makabak sa kaunung ku, aku in maghinang, in katan parakala' ini Allah in. Na laung niya, mangi' addat mu, kumakaun kaw sa rizki niya ubus. Ha? Yan na. Okay. Nakawa' natu', ha? Ha? Hati niya, apabila awn dumatung katu'taniyu manga nag-claim, maingat, laung niya, in Allah, maskin hawnu kaw duun siya. Ha, dumalil pa, dumalil sa Qur'an. وهو معكم أينما كنتم. In Allah kunu' maskin hawnu kamu, yaun in Allah miyamagad. Na sambil awn pa manga kamal sin manga kamaasan, pasuru na in Allah sa baran. Allahu Akbar. Sa kadupang da isab yadtu, ah. Mayta' kaya nila magpasuru in Allah sa baran? Allahu Akbar, ah. Okay, ah. Na sambungan natu' in ulama yaun sa in meaning sin Allah sa maskin hawnu kaw duun in Allah, duun in pangatud niya, kaingatan kaniya, duun in power niya, kaya kaniya puhingaun sa duun-duun da. Allahu Akbar. Malaingkan yadtu siya sa taas sin. Allahu Akbar. Di' kitaniyu magkahagad sa maya, in Allah maskin hawnu kaw, yaun siya. Allahu Akbar. Allah, di' majagjag kaw. Si Musa, kiyarungugan si Musa nag-request siya, "Ya Allah, pakita' kaw kāku', ya Allah." Pasal nagbichara na sila, kiyarungugan kani Musa in tingug. Laung sin Musa, "Ya Allah, pakita' kaw kāku', please." Laung sin Allah, "Di' pwede. Di' pwede." Allahu Akbar. Pasal kiyarungugan kani Musa in suwara. "Ya Allah, pakita' kaw kāku'. Maski na hangka sasaat lang, ya Allah. Ya Allah, please." Laung sin Allah, "Di' mu kaya. Di' mu kaya." Allahu Akbar. Na biya' kakulitan. In Allah kani Musa ka nag-request. Nakalasahan niya si Musa. Na laung ni Musa, "Biya' ini na lang, para matapus in problema mu yan. Atula in būd yaun, ha batu, duun aku magpakita', tistingan natu'," laung sin Allah. "Apabila in būd yaun ka makakaya, na makaya mu aku matud." Malaingkan laung sin Allah, "Atura in maytabu' sa būd yaun." Na laung sin manga ulama, nagpakita' in Allah sa būd sa biya' lungag sin Jaum. Lungag sin Jaum. Ini sabu-sabu, فجعله دكا, in būd yaun, najagjag. In si Musa, imatud sa būd, naligad, piyunung. Piyunung si Musa. Allah, pagkasayu ni Musa. Laung niya, "Di' na aku," laung niya, "ya Allah, mag-isab-isab. Di' na aku magduwaa." Allahu Akbar. In Allah di' makita' sa dunya. Tumtuma niyu, di' makita' sa dunya in Allah. Wala' hinang sin Allah sa material sin baran natu' in makakaya umatud sa Allah. Laung sin Allah, "Kaw, mayta' magpakita' kātu'niyu, maubus kitaniyu matay. Maubus kitaniyu matay." Pasal di' makaya sin Allahu Akbar. Hangkan na, way na pinakamalaggu' a pirmi sin Allah ha tau surga', yatabiya' na in Allah tawagun nila. Tawagun sin Allah in manga tau surga'. Aku ba, laung sin Allah, in siyusumba niyu ha dunya, way niyu kita', bihaun ini aturan niyu aku. Allahu Akbar. Pasal, in tau surga', hinangan na sin Allah sa material sin baran niya makakaya na umatud siya. Allahu Akbar. Kalupahan mu in sarap sin surga'. Pagkita' mu sa. Allahu Akbar. Katan-katan lanab yadtu na. Ka laung sin Rasulullah, wala' niyu pa kiyananaman, wala' pa kita' sin mata niyu. Di' makaya mag-imagine in lanab ha surga'. Malayngkan pagkita' mu pa surga', Allah, kalupahan mu katan yadtu. Allahu Akbar. Ha. Kaya, وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة. Ba'gu kitaniyu makasud ha surga', na laung sin Allah, hinangun ta kamu katan guwapa. وجوه يومئذ ناضرة. Guwapa. Laung sin Allah. Ba'gu ta kamu pasurun pa surga', hinangun ta kamu katan guwapa. Allahu Akbar. Pasal laung sin Allah, di' pwede umatud kāku' in pangit. Mahinang na sin Allah in babai usug malingkat na. Allahu Akbar. Na mamisita na sin Allah kātu'niyu, atud kamu kāku', na makakaya na kitaniyu umatud pasal guwapa na guwapu. Kaya, tapi in manga ragpus natu' ini, malayu' in kakita' niya pa Allah. Malayu'. Allahu Akbar. Yan na. Hati niya, hati niya in katan kitaniyu, insya Allah, magsambahayang lang, parayawun niya lang in pagtindug niya sa agama, pagkubul agama, magkaguwapu kaw, magkaguwapa kaw. Allahu Akbar. Wala' pa sa artista ha dunya. Wala'. ما لا عين رأت. Di' makaya mag-imagine in kaguwapa mu, di'. Allahu Akbar, di'. Allahu Akbar. In manga artista ini, matud na biya' matay na kita, matay na in manga kasubulan yaun, wayruun yan tay kanila yan. Allahu Akbar. Parayawa lang in akida mu. Magguwapa kaw. Okay, rami ka pangit pa akida mu, pangit pa kaw, pagdatung pa adlaw kiyamat, na di' na ma-drawing in dagbus mu. Di' na ma-drawing. Allahu Akbar. Okay, ha? Kuwan na tu, ha? Na, wujudullah. Kailangan clear na clear kātu'niyu in awn. Okay, ha? Wala' kimugdan na akida in Allah, in jati sin Allah, maskin hawnu kitaniyu miyamagad in Allah, wala' kimugdan. In kimugdan, in miyamagad kātu'niyu power niya, iban ingat niya, iban Ha? Panghati niya. Okay, akida. Yaun, timarang na. Yadtu sa Amerika, kaya niya aturun in tau sa Pilipinas. Clear na? Maski lungad sin ilung pa, ipakita' mu sa tau Amerika, kaya niya aturun. Kada magguwa' in high-tech pa high-tech, gumuwa' in bunnal tuud in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, maski na unu hula' bihaun, kaya na mag-aturay sa live na live. Kaya, may mustahil na isab, mayta' magsaksi' in lima iban siki. Bukun mustahil. Aturan niyu kunu' in manga, way na bihaun, amu ini, voice tape yaun na nagligut amu ini, kuwan lang, papil lang. Papil. Amu ini voice tape tagna' yadtu magligut. Bukun na bihaun amu ini manga CD, CD yan bihaun na bukun na. Amu ini na, nagligut. Oh, magkalang. Ini pedigree na. Katas, magbichara. Okay. Yan pwede magbichara lima mu. Maskin katas magbichara. Yan in manga dalil. Allahu Akbar. Practical. Kaya number two. Amu ini kailangan na malanu' in panghati natu' pa Allah. خلقه. Katan-katan kikita' niyu ha babaw sin dunya ini in napapanjari Allah. Okay, okay. Katan kikita' natu' subangan sadrupan. In napapanjari Allah. Sakatan, plane, bay, unu-unu, akita mu ha babaw sin dunya, in akida mu, wayruun napapanjari ha yaun. Malaingkan tunggal in. May ustad, hintay kamu na. In plane, bukun na Allah in napapanjari kaniya. Kumpanya sin plane iban manga scientist. Sambung in isab. In scientist yadtu siyu in napapanjari kaniya. In utak niya yadtu siyu in napapanjari kaniya. In manga basi yadtu piyapagsugpat sa lawm sin plane siyu in napapanjari kaniya. Kaya, in manusiya', dihilan sin Allah power makaingat mapapanjari. Malaingkan in kaniya kiyapapanjari, transfer, pa dagpus, pa dugaing dagpus. Yadtu hadja kan manusiya'. Di' makakaya mapapanjari sa wayruun kapital. Kaya, pa ma-plane. Ini transfer lang in plane yaun, dayn sa basi. Dayn sa manga metal. Piyapagpikit-pikit nila. In makina yaun dayn sa manga basi, dayn piyapagpikit-pikit. In meaning niya, bukun kanila in manga basi yadtu kana. Allahu Akbar. Plus, in utuk sin scientist yaun, di' tagdapu. Gana, in akida natu', katan-katan kikita' natu' ha babaw sin dunya ini, wayruun napapanjari, tunggal. Allahu Akbar. May truck yaun, Ustad. In napapanjari mekaniko atawa amu ini manga scientist sin Toyota. Huun. Na biya' yadtu da isab sambung mu. In manga engineer sa Toyota, siyu in napapanjari kanila. In manga basi yaun sa sakatan na piyapagpikit, hawnu nila kiyawa'. Ya, in Allah, in napapanjari, giawn niya in parkala' sa wayruun kapital. In ikaw manusiya', napapanjari, malaingkan, kimawa' ka sa kapital, piyapanjari sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. May karsada, Ustad. Manga engineer in napapanjari yaun, huun. Na in manga buhangin yaun, sino napapanjari? Hawnu nila kiyawa' in manga buhangin, manga sumintu yaun, unu in kapital niya? In engineer yadtu bright, sino napapanjari kaniya? In total, makapamung, Allah in napapanjari. Kaya, yan na. Kaya, khalquhu, Allah Subhanahu wa Ta'ala. In napapanjari sa katan-katan. Ayaw ka tuud mamung. Sa bright, Amerika ini kamataud in manga titimbakan nila. Bright, bright. Allah. Allah in bright sa katan-katan. Allahu Akbar. In katan-katan titimbakan yaun manga chemical, kiyawa' nila in kapital dayn sa piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan in Allah Subhanahu wa Ta'ala, wayruun umatuk kaniya. Wayruun umatuk. Siya hadja in dumaug. Katumtuman niyu in nahitabu' sa timpu sin Nabi Muhammad. Pasal sobra na in bunsi sin tau Makkah sa Nabi Muhammad, kagaligad na in pag-agama nila. Pasal in-explain sin Nabi Muhammad, bukun yan in sumbahun barhala'. Kaligad na. Nagpatawag emergency in tau Makkah, manga mayor, manga nakura'. Emergency meeting. Unu in topic, unuhun in Nabi Muhammad supaya makahundung. Mayta' chairman, naun dimatung in saytan na nagdagpus manusiya'. Mas, dayn hawnu kaw, laung niya dayn sa Najd. Na in Najd ini ha timpu sin Nabi Muhammad, manga bright in tau niya. Ana laung niya, mahinangun natu' chairman. Chairman kaw. Maas. Na siya chairman. Limingkud na in manga Arab, manga nakura' sa Makkah. Bali, in topic natu', pagmitingan natu' in unuhun natu' in Nabi Muhammad. Timasi hambuuk kapamilya, laung niya, bilangguun sa Bartolina. Adtu na siya matay. Laung sin chairman, way akal mu. Way akal mu. Makaguwa', kamataud in supporter niya. Siya pa sa, siya pa mag-suggest. Laung sin hambuuk grupo, aku. Mayaw noon. Mayaw duyun ha Makkah, paguwaun. Allahu Akbar. Paigun. Laung sin chairman ini saytan, saka way da isab akal mu. Paigun natu' siya, umakaponder, balikan kitaniyu. Laung sin saytan, way akal mu laung niya. Ana timindug si Amaun, si Abu Jahal. Amaun. Aku laung niya, laung niya, unu kaymu? Laung niya, patayon. Ana laung sin chairman, very good. Very good laung niya, pikilan, patayon. Malaingkan in question ku laung sin chairman, unu in pamalabay pagpatay kaniya. Pasal mamaus in pamilya niya. Kung manga maisug da isug laung in pamilya ni Muhammad yaun, maskin bukun Muslim. Ipaglalaban nila yan. Ana laung sin Amaun, biya' ini lang, kaku' sa guys. Pinakita' niyu pamilya na pundi. Laung niya 10. In kada pamilya mag-donate sa kakandilan. Maingat. Mamunu'. Ana laung sin saytan, very good. Na amu yan laung sin saytan, approve sa guys. Hati niya kada pamilya mag-contribute sa hambuuk ka usug, kakandilan dayn sa pamilya yaun. Laung sin saytan, mayta' biya' hadtu in teknik mu? Laung niya in, apabila matay in Nabi Muhammad, di' makagaus, mamaus in pamilya niya sa 10 ka pamilya. Umatu' sa 10 ka pamilya, in nakapatay. Bali laung niya, upuran natu' sa bayaran. Bayaran in pamilya niya. Na tumabuk na kari makatu' sa 10 versus hambuuk. Laung sin saytan, very good laung niya, genuine na utuk. Utuk sin Amaun niya. Na pud na in hinang sin chairman, saytan, commander, si bapa niya, si Abu Jahal. Ikaw na laung niya chairman. Hati ikaw in commander. Ha, laung niya, okay. Kay kasiya sipit Nabi Muhammad, ha. Dungugan niyu, kapasal in topic ku ini, amu ini Allah, apabila tabangan kaniya, wayruun makagaus. Yadtu na sa lawang. Pasal kaingatan sin Amaun, in pagguwa' sin Nabi Muhammad, dapit adlaw. Pasal magsambahayang pa sa tahajjud duun sa Masjidil Haram. Alas 3 laung niya gumuwa'. Alas 2 pa gumuwa' yan. Duun natu' laung niya, hantakan. Nakatindug na in 10 ka pamilya yaun. Awn katan. Basta laung niya pagguwa' niya, hantak magtuy. Na dimatung na in oras sa pagguwa' niya. Yan na in Nabi Muhammad. Unu in hinang sin Allah? Puwa. Unu yadtu? Dihilan sila karu'. Allahu Akbar. Nalaway sayu'. Allahu Akbar. Sambil in Nabi Muhammad miyanaw, kimawa' pa sa buhangin, piyagbutangan in u sin kada isa. Pagbutang na sa buhangin, amu in pagbasa niya sa, وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبشرون. Duun niya biyasa in Suratu Yasin. Allahu Akbar. Kitaa in power sin Allah. Hambuuk da in iyatun niya sa manga kakandilan. Unu? Karu lang. Allahu Akbar. Hangkan na, u parihalaun ka sin Allah, wayruun makagaus. Wayruun makagaus. Aturan mu na isab si Musa. Iyapa si Pir'aun. Yaun na ha taykud si Pir'aun. Right, buu da mataas. Left, buu da mataas. Harapan, dagat. Taykud, Pir'aun. Allah, laung sin manga tau niya, إنا لمدركون. Na, makaabut na si Pir'aun, maubus na kita ini matay. Pasal super power si. Na, in manga tau ni Pir'aun, matud ha dagat, masipit ini labayan. Umatud pa right, bud. Umatud pa left, bud da isab. Tuman da pa taykud, sundalu ni Pir'aun. Way na laung niya, maubus na kita ini matay. Laung ni Musa, كلا. Dili. Yaun in Allah. Allahu Akbar. Pagkita' sin Allah sa biya' yadtu, piyangandulan siya ni Musa. Laung sin Allah, ilubak mu lang in batuta mu yan. Paglubak sa batuta sa dagat, nahinang, malaggu' pa sa Boulevard, straight highway. In gitungan sin dagat yaun, timindug in dagat yaun. Nag-stop. Namiyana na si Musa, masarap pa pagpanaw ha lawm sin. Pag-untas niya, pag-abut niya sa amu ini biya', way na dagat niya, buhangin na, limingi si Musa kay in kabayaan niya, "Ya Allah, pabalikan na ka supaya di' makaapas." Laung sin Allah, اترك البحر رهوا. Musa, pasari. Pasari dagat yan. Paurula. Na dagat yan ni sidi. Blanco. Na laung ni Musa, ay laung ni Pir'aun, umurul kita. Ay, urul na ni Pir'aun. Yadtu na hansi pagdagat, yadtu hansi pag amu ini, way na dagat niya si Musa. Yan na, namiyumuka na isab in manga tau ni Musa, kan, yan na, miyurul, miyurul, miyurul. Yan na, pagdatung pa dagat, diyaak sin Allah, pagdatung pa gitungan sin, diyaak na sin Allah in dagat. Balik. Nagbalik in dagat, unu in nahitabo? Nalumud sila katan. Hangkan na laung sin Allah, in akal mu Musa, di' makapas. Kaw mika ini balik ku, na di' na sila murul, di' sila matay. Allahu Akbar. Awn ba makakaya sa kuwan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ay, putun niya. Hangkan na, kailangan tuud, ha. Kailangan tuud kaingatan natu' in power sin Allah, unu in kudrat niya. Kaya, bali, nakawa' natu' in katan-katan, supaya lumanu' in pangatayan mu, katan-katan kikitaan natu' ha babaw sin dunya ini, in napapanjari. Tunggal Allah. Kanya, tu. Na, simbra na in oras natu' ini. Number two, ملكه. Kailangan na isab, matay akal natu' sa in katan-katan piyapanjari niya, siya in tagmilik. Siya in tagdapu tagmilik. May ustaz, in lupa' ku yadtu, iban bay ku, aku in tagmilik. Huun, tagmilik mu, malaingkan kulang. In tagmilik kumplitu, Allah. In tagmilik mu yan, kulang. Mayta' yadtu, nadatungan sin tsunami bay mu yan, malarak. Di' na kaw makakuan unu ba ini, makapagang sa tsunami yan. Hati niya kulang. Maskin awn pa titulu mu sa bay mu, bukun kaymu yan original. Mayta' yadtu. Usunugun sin Allah, unu, makakaya kaw. Allahu Akbar. Hati niya in dihil kaymu yan na power, at titulu mu, hati niya kaymu, temporary lang, hati niya bukun complete. Bukun complete. Ayaw kaw makapuka, bukun complete. In tagdapu original, Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Laung niya, milik, tagmilik. Okay. May tagmilik ku min anak ku, kaanak ku. Huun, malaingkan kulang. In original tagmilik, Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Unu in sign sin bukun kumpleto? O paratungan sin Allah sa sipun in anak mu. Di' kaw makadipinsa. Hinglaw, di' kaw makadipinsa. Meaning niya, bukun mu tagmilik, Allahu Akbar. May lima ku ini, aku in tagmilik. Huun, malaingkan bukun kumpleto. Mayta'? O paratungan sin Allah sa paralyze. Unu, Allahu Akbar, ha? Hati niya bukun kaymu original, bukun puli pagtagmilik mu kaniya. Okay, ha? Hati niya in pula tagmilik sa katan-katan, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay, okay, ha? Three, kailangan four, balisin, tadbir. In katan nagsustinsu. Hati niya nagdihil ha kinabuhi. Ha? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katan nagdihil sa ayuda, nagpakaun, nagpaunu ba ini, nagpalagku'. Wayruun dugaing? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nagdihil sa unu rizki, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan, apabila makakawa' ka sa rizki, ayaw mu tuud ibichara in bright aku. Nagkamayaman aku pasal sin. Allah, Allah in nagdihil kaymu yan. Allahu Akbar. Hangkan na in rizki, di' makaya sin ka-degree. Di'. Allah in. Tumtuma di ba? Di' makaya. Kaya, in katan-katan, tadbir. Ini tadbir ini, Allah in nagdirihil, nagtukbal, nakapasi anak mu. Pagsukul kaw pa Allah, pasal Allah in nag-, Allahu Akbar. Way nakapasi anak mu. Allah in sabar kaw, pasal Allah in. Awn sabab niya. Pasal in akida natu' na isab, tumtuma niyu, akida natu', ha. Katan-katan problema, in sabab niya, maasiyat. Yan, isur kata. Isur kata kaniyu, ha. Katan-katan problema sa dunya, problema mu sa dunya. In sabab niya, maasiyat. I-check mu. In katan-katan maasiyat, in sabab niya, kaignorante sa agama. Tumtuma niyu, ha? Ignorante. Magbunga in kaignorante mu sa in hinang mu maasiyat na. Apabila makahinang kaw sa maasiyat, dumatung na in problema mu. Dumatung na in problema mu. Ya, hangkan na in katan kitaniyu nagpuproblema bihaun, lingkud kaw. I-check mu in nahinang mu alanggal sara'. I-check mu, "Ya Allah, magtawbat na aku." Ampa maig. Kasi apabila magtawbat kaw, igun na sin Allah yan. Ugaid di' kaw manugas kaw, laung niya na pirmaminti. Pirmaminti. Ha? Apabila awn sakit mu, awn problema mu, lingkud kaw. "Ya Allah, way aku nakasambahayang subu, ya Allah. Way aku nakabina aku sa biya' ini, atawa nakapanglimut aku." Ya Allah, pagtawbat kaw, kaamu yan in ubat niya maig in problema mu. Igun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Balikan ku, ha. Katan-katan problema sa dunya, in sabab niya unu? Maasiyat. In katan-katan maasiyat, unu in sabab niya? Kaignorante. Ignorante. Yan in shortcut, in shortcut. Allahu Akbar. Na problema in magtiyaun, nagkalu. Awn maasiyat. Lumingkud kamu duwa bana iban asawa, awn nakamaasiyat kaniyu. O bukun kamu, manga anak niyu nakamaasiyat. Hangkan na nahiluhala' kamu yan. Allahu Akbar. Wayruun maasiyat, yasa tabiya'. Na in kapital sin maasiyat, kaignorante, ha? Agama Islam. Kaya, Mister Ustad, malugi na in problema namu' ini, hapit na kami magbulag. Lingkud kamu kaun maasiyat na hinang niyu. Pasal di' dumihil in Allah sa problema apabila straight kaw. Di' kaniya dihil sa problema. Kaya, yan na. Bali, in upat yan, amuna yan ha kitab, kabakan natu', Tawhidul Rububiyyah. Pasal simubra na in oras natu', sunud insya Allah, apabila buhi' pa kitaniyu, Tawhidul Uluhiyyah. Explain natu'. Kasupaya lumanu tuud in amku natu'. وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Kaya. Awn duun kuwan, relax muna kaw, awn duun painit sin manga tau ini. Okay na, okay na. Ano? Ha? Pili na sabut ku yadtu. Aras. Ikaruwa, ikatulu, si Adam. Hi Adam. In ikaupat. Kalam, Aras, hi Adam, Jannatu Adan. Jannatu Adan. Surga', Jannah, Adan, in pangan niya.